Ɛn gua̱a̱th cɛ ben banɛ liɛl nyaman muɔc kɛ pek duŋ Ŋɔŋ Lual Yak dee. Acan ni cuf fi Junub Sudan dee, dee munu ba yɛ ɔr ɛŋa nath li bäji dee lanɛ lo Ŋɔŋ Lual Yak dee ma kɛtɛlu salam ma bäji. Salam ma bäji. Umun yɛ wä dɛr, umun yɛ wä kɛtɛl thith Nuɛr. Ya kuanɛ liŋɛ ni mɛ gɔaa yɛ Nuɛrɛ. Liŋɛ ni mɛ gɔaa ciɛ marɛ. Ciɛ marɛ ɛn wä kuny kɛn ciɛ mi nyɔk kɛ nathɛ. Liŋɛ ni mɛ gɔaa. Acan Riɛk Macar bi te sijin walɛ ɛ duŋ Ŋɔŋ Lual Yak. Lanɛ dhol ɛ käläm fi Juba yom dak fi mugabir bita Beny Majur. Al gal nath ɛ gaat fi Juba ini. Nath ɛ gaat fi Juba ini. Kak Juba. Dee Col Thɔm. Kan gasit munu, gasit muwazafin ta SPLA-IO. Zol al ja bara labis dibabir. Labis dibabir u kaki bita Junub Sudan. Ɛ kam dak jɛ kany dee Ŋɔŋ Lual Yak. Doi, doi, bita umin ni gat dor de, gat bi social media da de, ba na de mo ŋɔt ŋɔt. Dee Ŋɔŋ Lual Yak. Akuɔl doi tani sagar bɛ na rɔ Akuɔl da̱a̱k dee, sharmuda kebir bɛ na rɔ Akuɔl da̱a̱k, shawawa da̱a̱k dee, el gat shitim Nuɛr kulu da̱a̱k dee, dee Ŋɔŋ Lual Yak. Ŋɔŋ Lual Yak. El ketel sida Nuɛr, Nuɛr el shalu fi bot. I try to put the phone in your head, my brother. That's ban liɛl nyaman muɔc kɛ pek duŋ Ŋɔŋ Lual Yak dee. Ban liɛl nyaman muɔc kɛ pek duŋ Ŋɔŋ Lual Yak. El gat el mechi ketel Nuɛr, ketel Nuɛr. Ketel sida Nuɛr fi juwa bot dee Ŋɔŋ Lual Yak. Acan ba Nasir dek kɛ tayarni, ba yɛ bok kɛ tayarni, duŋ Col Thɔn Ŋɔŋ Lual Yak. Ba yɛ näk alele fi Bura Biey gat bita jej dee Denka. Fi Maiwut gat ta jej dee Denka. Fi Ulaŋ gat ta jej dee Denka. Fi Nasir gat ta jej dee Denka. Lakin fi Ŋɔŋ Lual Yak ma fi gat ta jej dee Nuɛr. Fi Bargazal ma fi gat ta jej dee Nuɛr. Le Denka iji ya kam Nuɛr fi aradi ta Nuɛr. De kalam bita wazir difa ta Ŋɔŋ Lual Yak. Lana u ba indu mushkila kebir, indu mushkila kebir ma Nuɛr. Ŋɔŋ Lual Yak indu mushkila kebir ma Nuɛr. Alele de. Nas al gal amul mushuat ashan Anyuak to keep killing Nuer fi Gambela. De Ŋɔŋ Lual Yak kulu. Kidib arami, ma fi Denka Bargazal ja bara bi social media to support Anyuak killing of refugee in Gambela. No Denka Bargazal. No Denka Panru. No Denka Bailit. I mean, no Denka Akoka. No Denka bita Reng. No Denka bita Muluth. That came outside to support killing of refugees by Anyuak fi Gambela. Nas al gat amul support ajat de kulu de Ŋɔŋ Lual Yak. So, what else do you want? Amedian gorian. Ŋɔŋ Lual Yak wuri niftu kalas indu mushkila ma Nuer. That's bia rɔc. Kɔn ji̱ Nasir. Kɔn Ciɛ Laŋ. Kɛ Ciɛ Nyiliɛth ban rɔc kɛ Thɔw Ja̱a̱ni. Agui̱i̱di a luɛl yɔ, agui̱i̱di a luɛl yɔ, agui̱i̱di a luɛl yɔ. Dee yɔ kalam bita uman. So banɛ liɛl nyiman moc kɛ pek sɛnɛdɛ. I will fuck them up fi social media ini. Nuer media will fuck them up fi social media ini. De anɔnɔ mi kuc fi ay malu min dɛru. Be sila ina de anɔnɔ mi ni kuman. Wa kalam inta. Kalam inta. Ma fi kalam katir ba kalam. Sila mi dit mi de lat kɛ ji̱ Ŋɔŋ Lual Yak. Asa ci kɛn ɛ ɣän kɛ ba yɛ kuuth ɛn kumä. Col Thɔn gat amäl, Col Thɔn is working tirelessly. Col Thɔn is working tirelessly to make Salva Kiir engage in war. But Salva Kiir gal ana ma bi shakal shakal bita beger tani. Lan ana ma beger, ana rais bita dola. It is shame on me, de kalam bita Salva Kiir. It is shame on me that ana gad darab Nuer be kalam Ŋɔŋ Lual Yak, beger ta Ŋɔŋ Lual Yak. Ashan Ŋɔŋ Lual Yak ma yisirek beger ta Nuer. U Nuer amel complain. Uman katal Nuer. Nuer amel complain, nobody care to listen. But as a Nuer fight back in self defense, ana gad shil tayara ta Uganda, tayara dana wa sakit ashan idarabu Nuer beo. Dana White, liŋ ni mɛ, ma ci mar. Dana White, Dana White, ashan idarabu beo Nuer. Dana White de 50,000 USD. 50,000 USD, Dana White. So just calculate how many Dana darabu fi aradi ta Nuer. That mean Junub Sudan gad fi mushakil kuor maduong, kuor maduong, kuor, kuor, kuor. Guruj inta. Ata lɛlɛ dee Salva Kiir gal cunu fi Juba. Gal you cannot afford ashan biu sakit next bita Yandit. Ma fi guruj. Guruj Uganda shalu kulu kalam Ngɔŋ Lual Yak. Next bita Yandit sakit. Ma bitana. Ashan Salva Kiir biu rais bita dola. Ma bagdaru, guruj Uganda shalu kulu. Salva Kiir ashan ibiu lew tayara. De rais bita Habash indu tayara. Rais bita Uganda indu tayara. Rais bita Kenya indu tayara. Salva Kiir lisa gaid ishil muwasalat ta UN. Be mushakil ta Ngɔŋ Lual Yak. Mushakil bita Ngɔŋ Lual Yak ban liɛl nyaman mɔc kɛ pek. Duŋ Ngɔŋ Lual Yak nɛ. Ci na thuɔk duŋ Ngɔŋ Lual Yak. Ŋot kɛn nyuun kɛn na. Lo̱k kɛn mal. Asa cikɛ ɣöth fi Gambela, bi kalam ta Gambela. When you question yourself, what is the interest bita Ngɔŋ Lual Yak fi Gambela to support Anyuak to kill refugee? What is the interest of Ngɔŋ Lual Yak in Gambela? Al Denka ma der, Denka de ma fi fog kulu, lakin de Ngɔŋ Lual Yak barau yo ja fi mushakil ta Gambela. What is the fucking interest ta Ngɔŋ Lual Yak? It's to keep Nuer busy, to cause, lanu they've been forming too many enemy for Nuer. Alele de nɔnɔ Shuluk. Ule uman ma gaid kalam mana tani. Lanu ana gul Shuluk ma bi shakil ma Nuer. Shuluk ma bi shakil ma Nuer tani kulu kulu. Kulu kulu, no matter what. Kam tɛt kɛ Nuer thilɛ duɔr cal kɛl. Ya asa uman mishi fete Anyuak. Lanu anɔnɔ yɔ kan dam sariya bita uman. Anɔnɔ Agbalak yɔ kan dam sariya bita uman. We were the dam sariya. Uman yom ci fete mushakil ta Nuer. Anɔnɔ ni shakil Nuer. Uman yɔ katal, uman yɔ kan katal Nuer fi 2013. Lakin ashan Nuer ishilu bara fi Malakal da Agbalak ya amal kalam de. Ashan Nuer ishilu bara fi Melut da Agbalak. Agbalak ma Stephen Buay. Agbalak ma Stephen Buay, uman wagif fi mahal wahid ashan ishakalu Riek Machar. Riek Machar katalu gabila bitau fi Juba. Ngɔŋ Lual Yak katalu. Loni shakal bita 2025 de. Da nɔnɔ tani Nuer. De wali kɔŋ cuɔr an lɛ. O lɔny. Ya amal unite against White Army. Be kalam farik ta Ngɔŋ Lual Yak. Shigir alɛ ante. Shigir, fucking shigir ma duɔŋ alɛ ante. So Ngɔŋ Lual Yak de. Ba liɛlɛ dhil ŋɔth. Wiaa dak liɛlɛ. Wiaa dak Ngɔŋ Lual Yak liɛlɛ. Näk Ngɔŋ Lual Yak de. Ana dɛr cu mi tɛk tɛk de kori, kori be genis bita yom dak. U kit na shakal bi bay liet. Mi tɛk tɛk ma cul kori be mɔyɛn. Lakin dore ana dɛr mi tɛk tɛk kori be genis bita. Kori be genis bita wa shan ya aruf diktor kuny de munu. Lana Bible gal. Zol ma der salam. De zol der mut. Denka kulu bita Ala Nil de. Ring leader bita uman. Al gaid dakal Denka bita Ala Nil bi mushakil de Ngɔŋ Lual Yak. Anɔna nas bita Atar de. Ana o kuny de. Ila bita e fi Atar ba naru kalu thon una ŋui thɔŋ jiɛŋ. Anɔna gaat fi Atar nak de anɔna baru bana tamam de yɔ bet ta gɛ jaŋ da wol de yɔ bet bita thɔw da wejok, mith thɔw da wejok lo mith gɛ jaŋ da wol. Nas wac bitana de. Dhoju fi wɛny ni nas Nyabany da wejok. Nas fi wɛny dhoju fi aradi da Shuluk. Anɔna kan gaadin fi Atar nak de, anɔna yal bita Shuluk, u yal da Denka. Anɔna labin fi wara da zol banaru Bol Nyan Buny. Bol Nyan Buny. Zol baru Bol Nyan Buny fi Atar. Ai Denka al baru Bol Nyan Buny fi Atar. Wokit dak, anɔna gaad fi Atar nak de. Anɔna gaad fi Atar nak de. Shuluk ma Denka fi Atar fi mal wai dak de. Anɔna yal sukari de, nas Cuŋ gɛ jaŋ da wol. Nas Nyɔŋ gɛ jaŋ da wol. Anɔna yɔ bilip fi wara Bol Nyan Buny. Bol Nyan Buny. Bol Nyan Buny. Zol tani mejnun bita Denka. Ai mal anɔna la fiu anɔna ba kula kile nak. Fi 1989, ana gaad fi Fenyidɔ, fi Wan Liɛt, Wan, no, Wan Agor, fi mal banaru Wan Agor fi Fenyidɔ. Ana gaad mashi nak saban mashi namam. Ana jai min coordination. Badal nakush fi Wan Liɛt, ana mashi Wan Agor. Ana legit nuswan bita Denka bita fi wɛny nak. Al barif mama bitai, al barif baba bitai. Kalam ana semitu bas. Gal yɛ ŋa̱a̱ cir mɛn wä thɔw da wee jɔk. Cɛ wän a col känä. Mama bita isum a col. Yɛ ŋa̱a̱ cir wän wä thɔw da wee jɔk cɛ mɛn a col känä. Uman bikɛ ba mi la giɛ uman ni cunu jak wä tɔw thɔw wä ni da̱a̱dɛ. A wen to dham kucum ta igɛ wana gwɛdɛ yana wälɛ tɔw thɔw. Lana bui bita dee bäny bita bɛlɛt bäny bita nyi yɛp 21 years. Gal ni cunu jak bita inɛ yana goda misikwani bɛ käjɛ. Against my own will, SPLA jab ana fi Bilpam bi guɔ. Shalu ana, amalu akil ley. Ashan ana zol maruf. Kalam de ma fi lele ashan Ngong Lual Yak. Kalam de ma fi lele ashan Ngong Lual Yak. Utum nas bita Nasir de. Nas bita Nasir de banadu Nasir kulu min Ulang la de Kuany Lual. Kuany Lual Thɔn. Al wo cie nyi liɛth. Malakal de bitakum. When upon a time ite yo bukun wali fi Malakal. Nas al ma indu unsuriya min Nuer. Nas al ma indu tribalism. Nas al musagabin. Nas al mutalimin. De nas al Nasir de. Nas al Nasir ma sira gaid ta zol yom wahid. Uman yo akam Malakal wali kulu jai min Nasir. Denka ma akam Malakal yom wahid. De Nuer u Shuluk. U wali bita Shuluk da de, lo asabu min Mongo Ajak, de talata bas. Ba wali ta Malakal de kulu Nuer. U Malakal peacefully. Nas kot ma siu. Nas kot ma siu. Malakal de very peacefully. Ai zol lo wasal bi Malakal ita misuk 7 yom. 7 yom bi Malakal. Ita bi kalam bi luga Shuluk. Luga bita Shuluk. Luga bita Shuluk mush de istimar. Ashan Shuluk yom majority gwar al kwes. Fi bita Nuer yom dak. Bita Nuer yom dak fi TikTok. Ja bara gal aja kwes. An Diktor Okuny. De bit bita Nasir muraba fi Malakal. Gwen ne Nuer, kaman ne Nuer. Gad kalam fier Shuluk zere. Asa lo ita shuf da Nuer bita Law, u Nuer bita Nasir, uman lebis lawo, you will never know. Nuer ta Pangak de, you will never know. De munu de Shuluk, de munu de Nuer, de munu de Denka, mafi. Lakin ca na dak Ngong Lual Yak. Ngong Lual Yak yo der nyaka ma jata nas. Ngong Lual Yak yo bugul galu bishil Burabie. Bishil Nasir, bishil Ulang, bishil Malakal, bishil Tunja. Ajat kulu baktub be isum da Ngong Lual Yak. U zol al ma deru da de, baktulu. And they've been doing that for many years. They set Shuluk up. Fi, uman katal nas fi Anak Diar. 2007. Uman katal Shuluk fi Anak Diar. U kit Shuluk der kalam. Uman baw Shuluk le hukuma. Kalam Shuluk mashi bi silah lele de. De ma kalam bita Paweny. De ma kalam bita Abialang. De ma kalam bita Gɛr. De ma kalam bita Nyel. De ma kalam bita Panru. De kalam bita Ngong Lual Yak. Ngong Lual Yak yo gari jib Denka de kulu be hukuma. Hukuma bita Junub. Ngong Lual Yak be jibu. Ngong Lual Yak ma indu zet. U gari amal istimar le nas bita Dingchol. Dingchol ma gari kalam. Ngong Lual Yak kalam gal de ta Fadang ma indu zet. So mushkila bitana fi Al Nil Ngong Lual Yak. U zol al ma der salam baktulu. Baktulu ashan salam iji. Baktulu bi ay tariga ashan salam iji. So lazim Ngong Lual Yak de yaktulu. Yaktulu, ma fi tariga tani. Ngong Lual Yak de lazim yaktulu man. Tijri fi Malakal ya Kosom. Tijri fi Malakal gal Nuer jai. Nuer jai. Utum kan katal sita Nuer, utum barif Nuer baji. De ma kalam ana gari gulu fi social media kul ma yom da, salam da aja kwes. Salam da aja kwes. Amal salam ma jirana. De ma kalam bitai fi social media ini de. Ngong Lual Yak al gari sharamid al katir fi social media da de. De ma kalam da Diktor Okuny da, salam da aja kwes. Te god bira ma jiran bitak. Ma di nyaka ma jat ta jiran bitak. Gilib kebir baktulak. Asa utum jere.